Ragnhildur Steinunn kynir okkur fyrir ljósmyndaranum Sögu Sigurðardóttur sem þrátt fyrir ungan aldur hefur tekið tískuljósmyndir fyrir stærstu blöð heims. Fyrstu myndar sem ég fekk á framköllin svo var alveg einhverju með sólarlagi. Ég var svo alveg gjörsala heill af því að ég fannst einhvern umhverfið breytast og verða einhver svona falleg verum. Það var eitthvað sem ég varst æðislega geta fangað svo fallegu liti í náttúrunni. Saga Sigurðardóttir sem ólst upp á Þingvöllum segir íslenskt landslag hafa kennt sér að taka myndir þegar hún var aðeins 8 ára gömul. En hún lauk nýverið BS-prófi í tískuljósmyndun í London og segist staðráðin í að ná sem lengst. Ísþjóðin með Ragnhildi Steinunni á fimmtudagskvöldum hér á RÚF. Lífið tekur oft óvænta stefnu. Þá áttu okkur að. Við hjálpum þér að sækja réttin. Fulltingi. Þér við hlið. Hjá bakarameistaranum færðu ilmandi brauð, kökur og heita eða kalda rétti allan daginn. Veljum íslenskt. Bakarameistarinn.